Web Spanish. El estornudo. Bienvenidos, damas y caballeros. En esta oportunidad les voy a contar qué hacer cuando alguien estornuda en el Perú. Si alguna vez nos encontramos cerca de una persona que estornuda, debemos siempre decir salud, ya sea esta persona, un amigo, un familiar, nuestra pareja o incluso un desconocido. Esta expresión quiere decir que te mejores pronto. Por otro lado, si la persona que estornuda es usted, lo que deberá hacer es cubrirse la nariz y la boca con el antebrazo. De esta manera. En algunas ocasiones, la persona que estornuda pide disculpas, pero esto en Perú no es muy común. Ha sido un placer dirigirme a ustedes y espero que tengan la oportunidad de poner estos consejos en práctica. Hasta luego. Web Spanish. Connect with your teacher today.